Aduh, ban pakai segala kempes lagi. Bengkel di mana ya? Bocah kunyuk motornya kenapa? Samperin ah. Buset, bener-bener lu ya, kagak ada akhlak lu. Lagian ngapa sih motor lu? Ban gua kempes nih, Pet. Bengkel di mana ya? Lah, bengkel. Di sini mah jauh, masih sekilo seperempat lagi. Aduh, gimana terus ya? Udah, tenang, gua ada ide. Ayo. Ayo. Dong. Kayaknya udah agak kerasan tuh. Udah yuk. Iya, Pet. Iya.